Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 1, a neu 29 pan 39 ciang. Kikhopna inn pan amaute a paikhiat khit phetun James le John tawh Simon le Andrew te innah a hawh uh hi. Tu-in Simon sungnu nattutin lupna tungah om a, amaute in thakhatin Jesu a ko uh hi. Tua ciangin ama kiangah Jesu pai a, a khut lenin a phongto hi. Tua ciangin a nattun dam a, amaute zin a do hi. Tua nitak ni a tum khit ciangin mite in cinate le dawilutte khempeuh Jesu kiangah a paipih uh hi. Tua ciangin a khuabup un kongkhak kim kotah a kikaikhawm uh hi. Tua ciangin Jesu in natna tuamtuam a vei mi tampi damsak a, dawi tampi zong a hawlkhia hi. Tua dawite in amah kua hiam cih thei uh ahih manin Jesu in amaute pau ding uh phal lo hi. Zingsang khua a vak ma-in Jesu tho a, gamdaihna munah paikhia in tua lai-ah thu a ngen hi. Simon le a pawlte amah zong dingin a pai uh hi. Amah a muh ciangun, "Mi khempeuh in nang hong zong uh hi," a ci uh hi. Jesu in zong, "Hih kima khuate ah pai ni. Tua khuate ah zong lungdamna thu ka tangko ding hi. Bang hang hiam cih leh hih thute hangin kei a hong pai ka hi hi," ci-in a dawng kik hi. Tua khit ciangin amah Galilee gam sung tengah pai kawikawi a, kikhopna innte ah thu tangko in dawite a hawlkhia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.